Ha padayon nga pagsaka han presyo han petrolyo ngan han inflation nga nagpapakuri han ekonomiya, mahugot nga nananawagan yana hi House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan ngadto ha mga Regional Wage Board nga magpatuman na hin bag-o nga aumento ha minimum nga sweldo. Sumala han magbabalaod, dara han waray hunong nga giyera ha Middle East, sinaka na an presyo han lana nga nagresulta hin mas mahal nga serbisyo ngan pagkaon. Pulong niya, delikado na an sitwasyon han 5.2 million nga minimum wage earners sa nasod, tungod kay nawawara na an ira purchasing power o kapasidad ha pagpalit. Diri na hira nakakaabot han ira panginahanglan kada adlaw. An inflation rate han Marso sinaka na ngadto ha 4.1%, an pinakahitaas nga lebel ha sulod hin 20 ka bulan. Ginlalauman nga magtitikang an pag-adjust hiton Hunyo, diin an Regional Tripartite Wages and Productivity Board ha Metro Manila an ginbabana-bana nga mag-uuna ha pagpatuman han umento. Kon mahinumduman, June 2025, gin-umentohan hin 50 pesos an sweldo ha National Capital Region, tikang ha 645 pesos ngadto 695. Gintagan pahinduod han kongresista nga an umento ha minimum wage in makakabulig gihapon ha mga magtratrabaho agod matadong an wage distortion o an diri naangay nga sweldo ha mga kompanya. Diretso an mensahe ni Congressman Libanan, kinahanglan na an umento agod mahibalik an dignidad han trabaho ngan an ekonomiya han nasod. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.